No, zamávaj. Čo ty? Plačky, plačk. Au. Au, au, au. Wow. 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 Au, au, au. No, pozdrav. Au. Unavená je. Zamávaj hrkalečkou. Zamávaj. No? Čo ty? Chlapčík. Ty si kýchla. Ty si takto kýchla. Áno. Wow, wow, wow. Wow, wow, wow. Wow, wow, wow. Čo ty? To je Veronika Gálová, má taký